Mana laei nou lah. Mak, inou wak akan terjadi gak telou baih telou meninggal dunia? Tergantuong gak wak inou penesayak nou. Mun a sabei, a zaman tebusui, pesayak semanget loyen agei tudip walaupun ngak matai. Sebagai sutu, contoh laei a keditou. Bei jelawai a matahai, siyen matek liyan bak pajak. Siyen madak dipen-dipen siyen pinyeng kayou taeh. Ngak petemu kayou wak tudip siyen, siyen petitah udei. Akou lok si Timah a dari kampung seberang bak jadi sakai kou bak perintah laei siyen. Bak pelasah kou gak likou baou kou neh. Hello, Mak. Agei inget ka wak runding tua pasel homestay yen masa yen? Akou ngak petemu ngak kontraktor wak diyak. Hello, Mak. Mun kaau telepon setegal bak pedengah, bak peserita pasel kukah, bak merubuh homestay gidei, diyak kak un kaau telepon akou. Aneng mak nda akan setuju selagi-lagi mak agei tudip. Sorry, where were we? Submit, set a meeting, meeting, pasal report. Okay, so kami available pas seminggu tok. Just enjoy your trip, Jessia. The design pun dah disubmit. So we're good, okay? Good night, bye. So, what's our plan when we arrive? Actually, How could you? Come on, honey. You don't understand. You know we had a huge argument last year for the same reason. I just want the homestay to have a modern look. That's all. She believes in that place. She found the beauty in it and its culture. Your culture. If I can see it, so can you. What if she's still mad at me? Okay, enough. If you really want to change the homestay, I'll make all the arrangements with the contractor there. Eh, anak saya bukan daun jalan undai. Syafiq. Okay. You guys ready? Here we go. Antan pe bilun bak ni, dia tan. There is nothing you can do up there, Ma. Ngak kemana? Ngak. Kak puai kepala teh angai. Jom. Ya. Sebab rasanya umai sebab Harry tu. Bukan main dia agak sebab tu umai tu nah angai. Nyam umai ko lenyam sen. Tapi nak kena kau mengalah umai si bedam lanau. But you still can't beat me in chess. I will, brother. I will. Bah, keman orang ke? Dia nyam. Kena jajah tau. Gi tahu nak gi ke au. Baik kau bajahak mak jaga lebok itu. Mak, mak tak au kah wak ino bak puak ko Monaco pebekak gak gitu. Tak au. Tapi paling dia aduh terji on lebok itu. Ndak ko buat angai je lebok itu. Sekurang-kurangnya baik ko bagui amudai lau neh. Tuh, tapi tapak payah mak, payah. Dunia tu ngak makin maju mak eh. Bukan keji cara and how. Mak, kadang-kadang cara pemikiran telah perlu ubah jumik mak. Tutui peredaran zaman. Kau ngak pajih fikir kah? Mun kau ngak pajih tan fikir nau? Mana lain nau lah. Bukan ni nau. Mak dah masa gai. Finally. Ish, munyenji lah telo mengiang mak. Tiap lau, bei-bei un amia tunikau. Mayan miau nyawa. Detanyen mak. Tiga cerita itu ania eh. Bah tapak beruk tamah hudai agama. Agama diseba agak likau telau. Adat istiadat yan ndak kena nebak agai. Suma ajau telau mesti bak tak au sejarah telau. Anak unda nebak agai. Warisan telau gak dunia itu telau tudip bau budaya telau adab. Are you sure this is what you want? Yes, this is where I belong. I live with it, not only me, but for the others too. Kita atur je lah apa yang kita boleh atur. Asalkannya kekal macam ni. Boleh? Yalah. Biarnya macam tok je lah. Pakai tangga dudi hari. Boleh. Mun mak fikir udai, dia lebok tu tadah geji un lah. Ino le ah, benilai estetik kau dengan ahli kau ajar dah. Warisan telau, gak dunia itu. Telau tu deep, bau dunia telau adab. Tergantung gak wa inau, kena saya nau. Jabah. No, my telephone. Okay, Tony!